Yo, Miguel Ramírez, de 38 años, estaba de pie en la veranda de una casa en Cape Cod, respirando el aire salado del Atlántico. El sol se reflejaba en el océano, pintando el horizonte con tonos dorados y rosados, y por un momento sentí que todo era posible. Mi matrimonio con Carmen, mi esposa, se había desvanecido como una puesta de sol en verano, opacado por la rutina, las responsabilidades y el silencio que se había instalado entre nosotros. Carmen, de 40 años, era una mujer fuerte, pero el peso del trabajo y la vida cotidiana había apagado la chispa que alguna vez nos unió. Juntos criábamos a su hijo, Diego, un joven de 19 años, estudiante universitario, a quien yo quería como si fuera mío. Este viaje a la playa era mi plan, mi esperanza de reavivar lo que habíamos perdido, noches románticas, paseos tomados de la mano, risas bajo las estrellas. Cuando llegamos a la casa frente al mar, el aroma salado llenó mis pulmones, y la brisa fresca pareció susurrar promesas de días mejores. La casa, con sus grandes ventanales y su terraza de madera desgastada, era perfecta. Carmen, con una energía que no había visto en meses, comenzó a organizar nuestras cosas, tarareando una melodía suave mientras colgaba ropa en el armario. Miguel, esto es justo lo que necesitábamos, dijo, y su sonrisa me dio un destello de esperanza. Por un momento, imaginé cenas a la luz de las velas, charlas largas sobre los sueños que alguna vez compartimos, y tal vez, solo tal vez, la oportunidad de volver a enamorarnos. Diego, en cambio, era un torbellino de vida. Apenas pusimos un pie en la arena, corrió hacia la orilla, su cabello rubio brillando bajo el sol como un halo dorado. Sus ojos azules, llenos de entusiasmo, parecían reflejar el océano mismo. Miguel, mira qué olas, gritó, saltando mientras las olas rompían a sus pies. No pude evitar reírme y corrí tras él, sintiendo la arena cálida bajo mis pies descalzos. En cuestión de minutos, estábamos arrodillados, construyendo un castillo de arena, nuestras manos cubiertas de granos húmedos. Diego, esto es una obra maestra, dije, dándole una palmada en la espalda. Él levantó la vista, su sonrisa tan amplia que hizo que mi corazón se acelerara por un instante. Tú haces que todo sea divertido, Miguel, respondió, y sus ojos encontraron los míos con una calidez que no esperaba. Ese primer día, me esforcé por mantener viva la chispa con Carmen. Planeamos un picnic en la playa al atardecer, con una manta extendida sobre la arena y una cesta llena de sándwiches y limonada. Mientras el cielo se teñía de naranja, caminamos tomados de la mano, las olas lamiendo nuestros pies. Carmen, ¿te acuerdas de cuando solíamos soñar con viajar por el mundo?, pregunté, intentando traer de vuelta los recuerdos de nuestros primeros años. Ella sonrió, pero su mirada estaba distante, como si su mente estuviera en otro lugar. Sí, Miguel, esos eran buenos tiempos, dijo, pero su voz carecía de entusiasmo. Más tarde, cuando un músico callejero tocó una melodía suave en la plaza del pueblo, la invité a bailar. Nos movimos lentamente, mi mano en su cintura, pero sus ojos seguían vagando, perdidos en pensamientos que no compartía. Mientras tanto, Diego llenaba los días con una energía que era imposible ignorar. Me buscaba para nadar, explorar la costa o simplemente sentarnos a hablar. Una tarde, mientras Carmen descansaba en la casa, él y yo caminamos por un sendero cercano, rodeados de dunas y hierbas marinas. Él señalaba las nubes, inventando historias sobre las formas que veía. Mira, Miguel, esa parece un barco pirata, dijo, riendo. Tienes una imaginación increíble, Diego, respondí, y su sonrisa, tímida pero genuina, me hizo sentir algo que no podía explicar. Era como si, en su presencia, el mundo fuera más brillante, más lleno de posibilidades. Esa noche, mientras asábamos malvaviscos en una fogata en la playa, Carmen se retiró temprano, diciendo que estaba agotada. Diego y yo nos quedamos junto al fuego, las llamas reflejándose en sus ojos azules. Miguel, este viaje es especial, ¿verdad?, dijo, su voz suave. Asentí, mirando las estrellas. Lo es, Diego. Gracias a ti. Él sonrió,
y por un momento, el silencio entre nosotros se llenó de una calidez inesperada. No entendía del todo lo que sentía, pero sabía que era diferente, algo que debía guardar en lo más profundo de mi corazón. La playa, con su murmullo constante de olas y su aroma salado, estaba empezando a transformar este viaje en algo que nunca imaginé. Los días en Cape Cod se deslizaban como las olas, suaves pero implacables, llevándose consigo mis intentos de reconectar con Carmen. Cada mañana, me despertaba con la esperanza de que este sería el día en que volveríamos a encontrarnos, en que sus ojos brillarían como antes, cuando nos conocimos. Pero Carmen parecía atrapada en un mundo propio, uno al que yo no tenía acceso. Mientras yo planeaba paseos al atardecer y cenas románticas, ella revisaba su teléfono, respondía correos de trabajo o se perdía en pensamientos que no compartía. Miguel, es solo un proyecto importante, decía cuando le preguntaba, pero sus palabras sonaban huecas, como si estuviera justificándose ante sí misma más que ante mí. Intenté no tomarlo personal, pero cada rechazo, cada mirada distraída, abría una grieta más en mi corazón. Una noche, organicé una cena especial en la terraza de la casa, con velas parpadeando bajo la brisa marina y una botella de vino que había guardado para una ocasión especial. Carmen, hablemos de nosotros, de lo que queremos, sugerí, mi voz cargada de esperanza. Ella asintió, pero su atención seguía desviándose al teléfono que vibraba en la mesa. Lo siento, Miguel, estoy agotada, dijo finalmente, levantándose para irse a dormir. Me quedé solo, mirando las olas que rompían en la oscuridad, preguntándome si alguna vez recuperaríamos lo que habíamos perdido. En medio de esa distancia, Diego se convirtió en un refugio inesperado. Su energía era como un faro en la tormenta, iluminando los días con risas y momentos simples pero llenos de vida. Por las mañanas, mientras Carmen dormía o trabajaba en su laptop, Diego me convencía para nadar en el mar. Nos lanzábamos contra las olas, riendo mientras el agua salada nos salpicaba. Miguel, eres más valiente que yo en estas olas, gritaba, sus ojos azules brillando con picardía. Yo le devolvía el cumplido, salpicándolo de vuelta, y por un instante, el peso de mi matrimonio se desvanecía. Una tarde, sentados en la arena después de buscar conchas, Diego señaló un grupo de estrellas que comenzaban a aparecer en el cielo. ¿Sabes, Miguel? Siempre he pensado que las estrellas cuentan historias, dijo, su voz suave y soñadora. ¿Qué historias ves hoy, Diego?, pregunté, genuinamente curioso. Él sonrió, sus ojos encontrando los míos. Historias de aventuras, de personas que encuentran su lugar en el mundo. Su sinceridad me tocó de una manera que no esperaba, como si sus palabras estuvieran destinadas solo para mí. Tienes un don para ver lo bello en todo, dije, y su sonrisa tímida hizo que mi pecho se apretara. Nuestra conexión crecía en momentos pequeños pero significativos. Una mañana, mientras Carmen seguía en la casa, Diego y yo exploramos un sendero cubierto de hierbas marinas. Él tropezó con una raíz, y yo lo sostuve por el brazo, nuestras manos rozándose por un instante. Gracias, Miguel, dijo, su voz baja, y no apartó la mirada. El contacto, breve pero cálido, dejó un eco en mi piel que no podía ignorar. Cuidado, pequeño aventurero, bromeé, intentando aligerar el momento, pero mi corazón latía con una intensidad que me asustaba. Él rió, llamándome papá en tono juguetón, y aunque era solo una broma, la palabra resonó en mí como algo más profundo, algo que no estaba listo para nombrar. Las tardes traían más oportunidades para estar juntos. Una vez, Diego me convenció para construir una cometa con papel y varillas que encontramos en la casa. Nos reíamos, enredados en hilos y pegamento, hasta que logramos hacerla volar. Mira, Miguel, está en el cielo, gritó, saltando de alegría. Cuando la cometa se elevó, él me abrazó espontáneamente, su cuerpo cálido contra el mío por un segundo. Eres el mejor, dijo, sus ojos azules brillando con una intensidad que me dejó sin aliento. Me dije a mí mismo que era solo cariño, el afecto de un joven que veía en mí una figura paterna.
Pero la forma en que mi corazón se aceleraba cuando él estaba cerca decía algo diferente. Carmen comenzó a notar nuestra cercanía, aunque no lo mencionaba directamente. Durante una cena, mientras compartíamos pescado fresco y ensalada, comentó, ustedes dos están disfrutando mucho, ¿verdad? Su tono era ligero, pero había un dejo de curiosidad que me puso nervioso. Solo quiero que Diego se divierta, respondí, forzando una sonrisa. Diego, sentado a mi lado, me miró, sus ojos diciendo más de lo que las palabras podían expresar. Después, mientras lavábamos los platos, le pasé un plato, mis dedos rozando los suyos. Gracias por hacer este viaje especial, Miguel, dijo, su voz apenas un susurro. Tú lo haces especial, Diego, respondí, y el aire entre nosotros se llenó de una calidez que me emocionó y me aterró a la vez. No entendía del todo lo que sentía, pero sabía que era diferente, algo que debía mantener en secreto. Cada momento con Diego, sus risas, sus miradas, su cabello rubio alborotado por el viento, era como una chispa que amenazaba con encender un fuego que no estaba seguro de poder controlar. La playa, con su canto constante de olas y su aroma salado, estaba tejiendo un lazo entre nosotros, uno que mi corazón anhelaba, pero mi mente me advertía que debía resistir. El amanecer en Cape Cod traía una calma engañosa, con el cielo pintado de tonos rosados y el murmullo de las olas llenando el aire. Me desperté con una sensación de inquietud, como si algo no estuviera en su lugar. La casa estaba en silencio, demasiado silenciosa. Carmen no estaba en nuestra habitación, ni en la terraza, ni en la playa. Revisé cada rincón, mi corazón acelerándose con cada paso, hasta que encontré una nota en la mesa de la cocina. Escrita con su letra apresurada, decía, necesito tiempo a solas. No me busquen. Carmen. Mi estómago se contrajo, y un nudo de miedo se formó en mi pecho. ¿Qué significaba esto? ¿Se había ido por mi culpa, por la distancia que crecía entre nosotros? Cuando Diego bajó las escaleras, con el cabello rubio desordenado y los ojos azules aún somnolientos, le mostré la nota. Su rostro palideció, y por un momento, pareció mucho más joven, vulnerable. Miguel, ¿por qué se fue?, preguntó, su voz temblando. No tenía una respuesta, pero verlo así, con el dolor reflejado en sus ojos, despertó en mí un instinto protector. No lo sé, Diego, pero la encontraremos, dije, poniendo una mano en su hombro. No estás sola, estamos juntos. Él asintió, y en su mirada vi no solo preocupación, sino una confianza que me unió aún más a él. Sin decir más, decidimos salir a buscarla, movidos por la preocupación, pero también por la fuerza de un lazo que crecía entre nosotros. Comenzamos por los lugares que Carmen había mencionado durante el viaje. Caminamos por el pueblo, preguntando en el café donde solía tomar su latte matutino, en el mercado donde compramos pescado fresco, en el muelle donde a veces se detenía a mirar el horizonte. El sol quemaba nuestras espaldas y el aire salado se pegaba a nuestra piel, pero no nos rendíamos. Diego caminaba a mi lado, hombro con hombro, su presencia una mezcla de consuelo y desafío. En un momento, mientras preguntábamos a un vendedor en el mercado, él tomó mi mano por un instante, un gesto rápido pero cálido. Gracias por no rendirte, Miguel, dijo, su voz baja. Nunca me rendiría contigo, Diego, respondí, y aunque hablaba de buscar a Carmen, mis palabras llevaban un peso mayor, uno que me asustaba pronunciar. A medida que pasaban las horas, nuestra búsqueda se convirtió en algo más que encontrar a Carmen. Cada paso que dábamos, cada mirada compartida, nos hacía actuar como un equipo, como algo más que padrastro e hijastro. En el muelle, nos detuvimos a descansar, sentados en un banco de madera desgastada. Diego miraba el mar, sus ojos azules reflejando el agua. Miguel, ¿alguna vez has sentido que quieres algo, pero sabes que no deberías?, preguntó de repente, su voz apenas un susurro. Mi corazón dio un vuelco. Sí, Diego, admití, mi voz temblando. A veces el corazón quiere cosas que la cabeza no entiende. Él me miró, sus ojos buscando los míos, y por un momento, el mundo se redujo a nosotros dos,
el ruido del pueblo desvaneciéndose. Esa noche, agotados pero sin respuestas, regresamos a la casa. La nota de Carmen seguía en la mesa, un recordatorio de la fractura en nuestra familia. Mientras preparábamos una cena sencilla, Diego rompió el silencio. Miguel, tú eres más que un padrastro para mí, dijo, sus palabras cayendo como una piedra en un estanque tranquilo. Me quedé congelado, el tenedor en mi mano temblando. Diego, no sé qué decir, murmuré, pero mi corazón latía con una verdad que no podía ignorar. Él no apartó la mirada, sus ojos azules brillando con una mezcla de valentía y vulnerabilidad. No tienes que decir nada ahora, respondió, y su sonrisa tímida me dejó sin aliento. La culpa me envolvía como la brisa fría de la noche. Carmen estaba ahí fuera, perdida en sus propios pensamientos, confiando en mí como su esposo, y yo, sin quererlo, sentía mi corazón inclinarse hacia Diego. Cada momento con él, sus risas en el agua, sus historias bajo las estrellas, su cabello rubio alborotado por el viento, era un paso hacia un sentimiento que no podía nombrar, pero que sentía tan real como las olas que rompían en la orilla. Intenté convencerme de que era solo cariño, el afecto de un hombre por el hijo de su esposa, pero la forma en que mi pecho se apretaba cuando él estaba cerca decía otra cosa. Antes de irnos a dormir, Diego se acercó a mí en la terraza, donde miraba el mar en la oscuridad. Miguel, pase lo que pase con mamá, gracias por estar aquí, dijo, su voz suave. Lo miré, sus ojos azules iluminados por la luz de la luna, y sentí una urgencia de confesar lo que sentía, pero me contuve. Siempre estaré aquí, Diego, respondí, mi voz cargada de una promesa que iba más allá de lo que podía admitir. Él asintió, y por un instante, nuestras manos se rozaron en la baranda, un contacto breve que dejó mi piel ardiendo. La playa, con su canto constante de olas y su aroma salado, había transformado este viaje en algo que nunca anticipé. Yo, Miguel, había llegado con la esperanza de salvar mi matrimonio con Carmen, pero ahora, en medio de su ausencia, mi corazón se enredaba en una conexión inesperada con Diego, un joven cuya presencia llenaba mis días de una calidez que no podía ignorar. La búsqueda de Carmen continuaría, pero cada paso que dábamos juntos, Diego y yo, nos llevaba más cerca de una verdad que temía enfrentar. La búsqueda de Carmen nos llevó a una caleta apartada, donde las rocas se alzaban contra el mar y las gaviotas graznaban en el cielo. Allí la encontramos, sentada en una piedra, con el rostro surcado de lágrimas y el cabello desordenado por el viento. Sus ojos, nublados por el dolor, se alzaron hacia nosotros cuando nos acercamos. Carmen, ¿estás bien?, pregunté, mi voz temblando mientras Diego permanecía a mi lado, su presencia un ancla en la tormenta. Ella nos miró, como si intentara reconocernos, y luego bajó la vista al océano. No sé qué estoy haciendo aquí, Miguel, dijo, su voz quebrándose. Este matrimonio, no es lo que pensé que sería. Sus palabras fueron un golpe, pero antes de que pudiera responder, Diego dio un paso adelante, su cabello rubio brillando bajo el sol. Mamá, te queremos. Por favor, no te vayas, suplicó, su voz temblorosa pero sincera. Las lágrimas de Carmen fluyeron con más fuerza, y en ese momento, vi en ella una tristeza que nunca había notado antes. Nos sentamos con ella, hablando mientras el sol descendía, tiñendo el cielo de tonos anaranjados. Carmen confesó que se sentía perdida, atrapada en un matrimonio que ya no la llenaba. Prometió regresar a la casa, pero sus palabras dejaban claro que algo en ella se había roto. Diego y yo regresamos con ella, caminando en silencio, cada uno perdido en sus pensamientos. La culpa pesaba en mi pecho, quería salvar mi matrimonio, pero mi corazón, sin que lo planeara, latía por Diego, por sus ojos azules que parecían ver más allá de mis palabras, por su sonrisa que iluminaba mis días. De vuelta en la casa, Carmen se volvió más distante, alternando entre momentos de silencio y una furia contenida. Intenté acercarme, organizar cenas, hablar de nuestros planes, pero ella se encerraba en su habitación o respondía con monosílabos. Diego, en cambio, seguía siendo una presencia constante, llena de vida.
Por las mañanas, mientras Carmen trabajaba en su laptop, él y yo salíamos a nadar, riendo mientras las olas nos empujaban. Miguel, eres imbatible en el mar, bromeaba, salpicándome agua, sus ojos chispeando con picardía. Por las tardes, explorábamos la costa, buscando rocas con formas curiosas o construyendo esculturas de arena. Una vez, mientras colocábamos una concha en la cima de una torre, nuestras manos se rozaron, y él no apartó la suya de inmediato. Esto es lo mejor del viaje, Miguel, dijo, su voz suave, y mi corazón, dividido entre la alegría y la culpa, latió con fuerza. La tensión estalló una noche durante la cena. Habíamos preparado pescado a la parrilla, y la mesa estaba iluminada por velas que parpadeaban con la brisa. Carmen, que había estado callada toda la noche, dejó su tenedor y nos miró fijamente. Los he visto, Miguel, a ti y a Diego. La forma en que se miran, como están siempre juntos. No soy ciega, dijo, su voz una mezcla de enojo y dolor. Me quedé helado, el cuchillo en mi mano temblando. Carmen, solo estoy siendo un buen padrastro, intenté decir, pero mi voz sonaba débil, poco convincente. Diego, sentado a mi lado, intervino, sus ojos azules llenos de determinación. Mamá, no es su culpa. Lo que siento, lo que sentimos, es real. Sus palabras resonaron en la cocina como un trueno, y Carmen dejó caer un vaso, el cristal rompiéndose contra el suelo. ¿Qué estás diciendo, Diego?, preguntó ella, su voz un susurro roto. No pude seguir mintiendo. Carmen, no quería que pasara, pero amo a Diego, confesé, mi voz temblando mientras las lágrimas quemaban mis ojos. Es algo que no puedo explicar, pero es verdadero. Ella nos miró, primero con furia, luego con una tristeza profunda que me partió el corazón. No puedo competir con eso, dijo, las lágrimas rodando por sus mejillas. Pensé que podía salvar lo nuestro, pero veo que no. Se levantó y se encerró en su habitación, dejándonos a Diego y a mí en un silencio pesado, el eco del vidrio roto aún resonando en mis oídos. Diego tomó mi mano bajo la mesa, su toque firme y cálido. Lo siento, Miguel, murmuré, mi voz quebrándose. No lo sientas, respondió, su sonrisa triste pero decidida. Te quiero. Sus palabras fueron un faro en la tormenta, pero la culpa me envolvía. Había traicionado a Carmen, a la mujer que juré amar, y aunque lo que sentía por Diego era puro, no podía ignorar el dolor que habíamos causado. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. Carmen apenas hablaba, moviéndose por la casa como un fantasma. Diego y yo intentábamos mantener la normalidad, pero cada mirada, cada roce, era una confesión tácita de lo que sentíamos. Una mañana, mientras limpiábamos la cocina, él se acercó y me abrazó, su cabeza apoyada en mi pecho. Pase lo que pase, Miguel, estoy contigo, dijo, y por un momento, el mundo exterior dejó de existir. Pero la realidad nos alcanzó pronto, y supe que no podíamos seguir ignorando la verdad que había salido a la luz. La playa, con su canto de olas y su aroma salado, había sido testigo de nuestro amor, pero también de la ruptura de una familia. Yo, Miguel, llegué a Cape Cod con la esperanza de salvar mi matrimonio con Carmen, pero mi corazón, sin que lo planeara, se había entregado a Diego, un amor que crecía en secreto y que ahora, expuesto, nos dejaba enfrentando un futuro incierto. Los días después de la confrontación con Carmen fueron como caminar sobre una cuerda floja, con el corazón dividido entre la culpa y la esperanza. La casa en Cape Cod, que había llegado a sentir como un refugio, ahora estaba cargada de un silencio tenso. Carmen pasaba la mayor parte del tiempo en su habitación o caminando sola por la playa, su figura solitaria recortada contra el horizonte. Yo intentaba hablar con ella, buscar una manera de reparar el daño, pero sus respuestas eran breves, sus ojos esquivando los míos. Diego, mientras tanto, seguía siendo mi ancla, su presencia un recordatorio constante de lo que sentía, pero también de la tormenta que habíamos desatado. Una mañana, mientras el sol apenas comenzaba a asomarse, Carmen nos pidió hablar en la terraza. El aire salado llenaba mis pulmones, y las olas cantaban su melodía eterna.
Ella se sentó frente a nosotros, sus manos apretadas en su regazo, su rostro más calmado pero aún marcado por el dolor. He pensado mucho estos días, comenzó, su voz firme pero suave. Al principio, estaba furiosa. Quería culparlos, pelear, pero, veo cómo se miran. Lo que sienten es más grande que yo. Sus palabras, dichas con una resignación que me dolió, fueron un regalo inesperado. No los entiendo, pero no quiero odiarlos. Solo necesito irme, encontrar mi propio camino. Nos miró, sus ojos llenos de lágrimas, pero también de una extraña paz. Cuídense, dijo, y se levantó, dejándonos en un silencio que pesaba como el océano. Carmen decidió regresar a Boston al día siguiente. Empacó sus cosas con una determinación silenciosa, y aunque Diego y yo intentamos convencerla de quedarse, ella negó con la cabeza. Necesito esto, dijo, y su voz no admitía réplicas. Cuando se fue, el taxi desapareciendo por el camino de grava, sentí un vacío, pero también una libertad que no esperaba. La preocupación por Carmen seguía allí, pero su aceptación, aunque dolorosa, nos había dado un espacio para respirar, para ser. Esa noche, Diego y yo nos sentamos en la arena bajo un cielo estrellado. La luna pintaba el mar de plata, y el sonido de las olas era como una caricia. Diego, esto es nuevo para mí, dije, mi voz suave, mi mano rozando la suya en la manta. No sé cómo será, pero estoy asustado. Él me miró, sus ojos azules brillando con una ternura que me desarmó. Para mí también, Miguel, pero es nuestro, respondió, su sonrisa cálida y valiente. Nos quedamos allí, nuestras manos entrelazadas, y por primera vez, no había necesidad de esconder lo que sentía. Nuestro amor, ya no un secreto, era una promesa que la playa parecía bendecir. Los días que siguieron fueron un torbellino de emociones. Diego y yo hablamos de lo que vendría, el miedo al juicio de los demás, las miradas de desaprobación, los susurros de una sociedad que no siempre entiende. Pero también hablamos de nuestros sueños, de un futuro donde pudiéramos ser nosotros mismos, sin máscaras. Una tarde, mientras caminábamos por la orilla, él señaló una estrella fugaz. Pide un deseo, Miguel, dijo, riendo. Ya lo hice, respondí, mirándolo. Que nunca dejemos de ser esto. Su risa, libre y pura, fue la respuesta que necesitaba. Carmen nos escribió unos días después, diciendo que estaba bien, que había comenzado a buscar su propio camino en Boston. Sus palabras, aunque breves, llevaban un tono de paz que me dio esperanza. Diego y yo sabíamos que el camino por delante no sería fácil. El mundo no siempre es amable con amores como el nuestro, pero en esa playa, con el aroma salado del mar y el canto de las olas, encontramos la fuerza para enfrentarlo. Cada momento juntos, nadando en el mar, construyendo castillos de arena, charlando bajo las estrellas, era un poema que no quería dejar de escribir. Yo, Miguel, había llegado a Cape Cod con la intención de salvar mi matrimonio con Carmen, pero el destino tenía otros planes. Mi corazón se había entrelazado con Diego, un joven cuya sonrisa y ojos azules llenaban mis días de una calidez que no podía ignorar. Diego, eres mi hogar, le dije una noche, sentados en la arena, sus ojos brillando bajo la luna. Y tú el mío, Miguel, respondió, su cabello rubio alborotado por el viento, su mano firme en la mía. Cada palabra, cada roce, era una promesa, un amor puro sellado por las olas. La playa guardaría nuestro secreto, nuestro comienzo. Sabíamos que habría desafíos, pero juntos, Diego y yo, estábamos listos para enfrentarlos. El murmullo del mar, la brisa salada, y las estrellas sobre nosotros eran testigos de un nuevo capítulo, uno donde el amor, aunque inesperado, era nuestra verdad. En Cape Cod, nuestro amor floreció, libre al fin, y con cada ola que rompía en la orilla, sentíamos que el mundo, aunque imperfecto, nos daba una oportunidad para ser felices.